Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason tres di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo komo kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason tres di sèptèmber. E título ta Meimei di su pueblo. Dios tabata instruí su pueblo atraves di vários medio, i un di nan tabata atraves di e santuario. Tur su sirbishinan tabata mustra riba Hesus. Nan tabata lèsnan práktiko den e plan di salbashon ku lo tabata kumpli pa medio di Hesus hopi siglo despues. Nos ta bai lesa Éksodo bintisinku, un te ku nuebe, kua bèrdat krusial, práktiko i teológiko Ta mirá den e versíkulonan aki. Ta bisa, E ora ei Señor a papia ku Moisés, bisando, Bisa e yunan di Israel pa tuma un ofrenda pa mi, for di kada hòmber ku ta duna for di e boluntat di su kurason, boso mester tuma mi ofrenda. I esaki ta e ofrenda ku boso mester tuma for di nan, oro, plata i bròns, hilu blou, púrpura eskarlata, lino fini, lana di kabritu, kueru di karné chubatu tiñá kòrá, kueru di dolfein, palu di akasia, seta pa e lus, spesereinan pa e zeta di unshon i pa e sensia aromátiko, piedra di onèks i piedra pa montura, pa e èfòn i pa e pechero. Laga nan traha un santuario pa mi pa mi keda biba mei mei di nan, konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur su artíkulonan di uso, asina boso mester trah'é. Ounke Dios tabata guia e israelitanan i tabata serka di nan kaba, el a instruí Moisés pa konstruí un santuario. Laga nan traha un santuario pa mi bin biba mei mei di nan. Éxodo 25, ocho. Dios kier a mustra nan físikamente ku en bèrdat e tabata ku nan. Ounke nan a hasi malu hopi biaha, e no a bandoná nan i despues ku nan a bolbe haña fabor na shelu. Si ta e palabra di Ellen G. White den The Patriarchs and Prophets, página 343. Nan a haña e mandamentu divino i e proseso di konstrukshon di e santuario a kuminsá. Beibel ta sigurá nos ku Dios no ta biba den tèmpel i edifisionan trahá pa hende, Echonan shete 47 te ku 50, pasobra e ta mas grandi ku shelu den tur su grandesa i shelu no por a kontené. Pablo na Areopago na Atena ta deklará, Dios ku a krea universo i tur loke e ta kontené, e Señor di shelu i tera, no ta biba den tèmpel trahá pa man di hende. Echonan diesshete bintikuater. Tambe rei Salomon ta deklará, Pero di bèrdat Dios por biba riba mundu si ni shelu mes den tur su grandesa no por a kontené bo? Ta kon anto e tèmpel aki ku mi a traha pa bo lo por? Promé Rei ocho, 27. E santuario mester tabata kaminda Dios lo a manifestá su presensia na nan. E israelitanan mester a trese un ofrenda boluntario pa konstrukshon di e santuario. Nan a mester a duna regalonan balioso i karu, entre otro, oro, plata, bròns, palu di akasia, vários sorto di tela fini, zeta di oleifi i speserei. Den Éksodo 25, dies te ku 27 i 21, nos ta haña hopi detaye tokante e tabernakel i su sirbishi. Dios a proveé Moises ku un plan ku ta kontené instrukshonnan spesífiko tokante kon konstruí i muebla e tabernakel, inkluso e arka di aliansa, e mesa pa e pan konsagrá, e kandelar, e altarnan, e kortinanan, e kolónan i e midí. Moises mester a konstruí e tabernakel segun e patronchi ku Dios mustr'é, Éksodo 25, 9, 40, tambe 26, 30, ku tabata un refleho di e santuario selestial. Hebreo 8, 1 i 2. I tambe 9, 11. E santuario riba tera a sirbi funshon krusial te na e morto di Hesus i su ministerio den e santuario selestial, loke a hasi e santuario riba tera nulo i inbálido. Un bèrdat simbolisá pa e skermentu di e kortina dilanti di e lugá santísimo ku morto di Kristu. Mateo 27, 51, tambe Marko 15, 38. Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tjun ku nos por a studia e lès di djarason 3 di sèptèmber aki, mei mei di su pueblo. Nos a kaba, ruman. Ami a kaba. Ami a kaba ku e parti di mi, ta verwagt abo bo ta sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero semper mi a pidi bo si tin un kos ta stroba bo ku no por sali afó, chare. I mañana mañana nos a sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di chun, keda di chun, so kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.